Dosto, welcome back to my YouTube channel. To tangte non laso video abang le pangcheng ponphet lonang. Komatlo chinine abang dolang, chinine lang pute comment along nangpi-iknon. मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। Neli first Insta open lo, lapen adungthu Longpu church phet lo. Amat long nangklang ta. Mehang along pisi chetok ma pute, amen si chetok lo, te nanglitum theklongle lang pute lang pame kanon adung pa. To guys, tangte nanglitum ta la mehang chetok long abang theklongle. To non abang ke Long girlfriend kimi aphan le langdam phit lonang. To tangte non abang ke Long a-wife account along le dam thunang. Bag damlo, Long a-wife nangchonphlu. Nanglitum Long a-wife theklongle pin lang tahai mene lahenlo. Lasi laso video abang ke che-share che-share non. Nangjirpo atum ta theklongle pin lang tahai mene, halatum aphan ta share ik det nang. To guys, tangte Long a-girlfriend a-Insta lo lahenlo. Nanglitum ta check dam tame, neli non check bomlo lahenlo, photo mokha. Nanglitum ta theklong tahai mene. Theklong mene kali, theklonglo bo nanglitum ta. Laso account along Long ta chisto dun thudet khangya. Neli check thu-et pen back chedam thulo, ke Janu along burden phephet. Je prank first laso video lang sina. इस roasting video में मतलब roast कम, MMS ज्यादा। Ipam ada roast tip bolte isi kam klem. Isi tar lo tu wara na hidam angkok chichut lut no. Alam abang nangchichut-et lo ke, chichut lo si, tu lagi bo. Lasi neli nanglitum aphan kaiketa nangthan lo mati komarli. Latum ke social media along ke ahi nangkejang ansi abang ma. Nang ke nangkejang elo bonta. Kalang lo, kalang lo. Sitame. Sitame, sitame, kali lo. Oh, nangche-en lo. Nangkrong lupo. Pini video ke pansekang tono, jongsi nangli akimi lang pute subscribe det non.